Mae Enlli Môn Thomas mae Enlli yn bennaeth ar ysgol addysg a datblygiad dynol, mae'n deitl da dydy. Mae gan yr athro Enlli Thomas dros 20 mlynedd o brofiad yn cynnal a rheoli prosiectau ymchwil, wedi cyllido ac yn rhannu canfyddiadau o fewn y meysydd academaidd. Mae phrif ddiddordebau ac arbenigedd ymchwil yn cynnwys agweddau seico-ieithyddol ar astudio cyffeiliad iaith mewn plant dwyieithog, gan gynnwys cyffeiliad plant o strwythur a cymleth dan amodau iaith leiafrifol, y Gymraeg. Asesu plant dwyieithog ac agweddau addysgol ar drosglwyddo, caffael a defnyddio iaith. Mae wedi cynnal ymchwil ac wedi cyhoeddi yn eang yn y maes astudio iaith, gan gynnwys papurau ar agweddau ar gaffeiliad dwyieithog, gan gynnwys ffactorau sy'n dylanwadu ar gaffael iaith gyntaf ac ail iaith yn llwyddiannus. Mae wedi gwneud gwaith ymchwil am drosglwyddo rheolau rhwng dwy iaith, asesu unigolion dwyieithog, llythrennedd dwyieithog, dwyieithrwydd a sgiliau uwchwybyddol, statws economaidd gymdeithasol a sgiliau iaith, a'r ffactorau sy'n dylanwadu ar ddefnydd iaith. Hynny yw, mae'n hynod gymwys i fod yn dod i'ch anerchu a siarad efo chi heddiw, a mae'n mynd i fod yn rhoi cyflwyniad i chi ar agweddau ar ddwyieithrwydd. Felly rhowch groeso cynnes iawn i'r athro Enlli Môn Thomas. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Jyst ar y cychwyn, gai jyst ymddiheuro dros fy llais. Dwi wedi bod o dan anwyd reit drwm yr wsos yma. Di Merchar o'n i'n ama, os oes ni'n gallu dod yma siarad o gwbl, ond mae gen i'r maic, felly dwi'n siŵr bydden ni'n o reit drwy gydol y cyflwyniad yma. Reita, so bod dwyieithrwydd wedi bod o gwmpas ers canrifoedd lawar, mae maes astudiaeth dwyieithog yn faes ifanc iawn. Felly, da ni dal ddim yn gwybod lot o bethau am dwyieithrwydd. Ond mae'r maes wedi ehangu yn anferthol, a felly mae yna agweddau gwahanol yn dod i fewn i'r astudiaeth yma. Ac felly dyna pam dwi wedi mynd am y teitl reit amwys o agweddau ar ddwyieithrwydd. Felly bod fi jyst yn rhoi rhyw fath o drosolwg i chi o be da ni yn wybod yn y maes. Ond un peth dwi'n meddwl sydd yn bwysig iawn i'w drafod ar y cychwyn ydy sut ydym ni mewn sefyllfa fel ydym ni ar hyn o bryd, lle mae yna dal bobl sydd yn pryderu dipyn bach am y cysyniad yma o ddwyieithrwydd. Reit, mae gen chi rieni sydd allan gyrru'r plant nhw i'ch ysgolion chi, ond sy'n cweit yn 100% a efo'r syniad na bod eu plant nhw'n cael eu trochi yn y Gymraeg a chwtha ddim yn siarad Cymraeg adrag yn y blaen. Ond os nawn ni edrych ar sut mae'r maes ei hun wedi datblygu, falle bod hynny'n rhywfaint o syniadau ni o pam bod ni wedi cyrraedd y pwynt yna lle mae yna bryder ynghylch y peth. Wel, fel dwi'n dweud, mae o'n faes reit ifanc, ac felly, da ni'n sôn amdano yr ymchwil go iawn yn digwydd ar gychwyn yr ganrif diwethaf. Ac mi oedd yr ymchwil yn cael ei gynnal mewn un o ddau fath. Y cyntaf oedd astudiaethau dyddiadurol, ac be oedd hein, oedd bod gennych chi ieithyddwr, rwy'n oedd yn falchio ac efo diddordeb mawr mewn ieithoedd, oedd yn cofnodi bob dydd, oedd yn cefnodi'n fanwl, unrhyw ynganiad oedd i blentyn neu'r blentyn arall yn wneud yn fanwl. Fel arfer, mi oedd pobl yn gwneud hyn ar gyfer plant oedd mond yn dysgu un iaith. Ond mi nath na o gwmpas yr 30au, 40au, mi nath na un neu ddau o ymchwilwyr dechrau edrych ar blant oedd yn dysgu 2 iaith. Ac Leopold oedd un ohonyn nhw, ac mi oedd Leopold yn siarad Almaeneg efo'i ferch, ac mi oedd mam y ferch yn siarad Saesneg efo hi. Iawn? A felly be nath oedd fel oedd hi'n datblygu iaith, bob tro oedd hi'n yngannu gair neu cyfres o eiriau, mi oedd yn cofnodi be oedd y geirfa yna ar ffurf dyddiadur. Ac yn y pen draw, nath o gyhoeddi y wybodaeth yna mewn dim llai na 4 cyfrol. Un ohonyn nhw'n edrych ar eirfa, yr oca fach, un arall yn edrych ar ffonoleg, felly'r Seineg, pa syna, sut oedd hi'n trio ngannu'r geiriau yma, sut oedd hi'n trio swnio pan oedd hi'n defnyddio un neu'r llall o'r ieithoedd. Un arall wedyn edrych ar ffurfio geiriau a strwythur brawddeg, felly pan oedd hi'n dechrau cyfuno geiriau at gilydd,
be oedd hynny'n edrach fel, a wedyn un arall wedyn ar gyfer bob dim o ddim yn ffitio I fewn i'r dair gyfrol yna. Felly gwaith swmpus, gwaith pwysig, ac yn dilyn math o ddull sydd dal yn cael ei ddefnyddio y dyddiau yma, jyst fod dyddiau yma, da ni'n ffilmio plant yn dydan yn hytrach na gorfod cofnodi ar y ffurf dyddiadur. Felly, dim byd o'i le o reidrwydd efo'r fethodoleg yna, ond be oedd o'i le oedd sut nath Leopold ddisgrifio ymddygiad ieithyddol i'w ferch. Oedd o'n dueddol o gyfeirio unrhyw adag oedd I fercho yn deud brawddeg mewn un iaith, ond oedd yna eirfa o'r iaith arall yn y frawddeg honno, fe da ni'n wybod sydd yn gwbl naturiol I siaradwyr dwyieithog ar draws y byd I gyd, mos pa ddwy iaith maen nhw'n siarad, rhywbeth sy'n gwbl naturiol i'r siaradwyr dwyieithog. Bob tro I gwneud hynny, oedd o'n dueddol o gyfeirio at hynny fel bod y geiriau'n cystadlu yn erbyn I gilydd, neu bod hi wedi cymysgu rhwng y ddwy iaith. Rwan, mae'r term cystadlu a chymysgu efo ystyron reit negyddol iddyn nhw. Ja? Felly dyna, ond oedd hwn yn arbenigwr, reit? Ac oedd yr arbenigwr yma yn disgrifio yr ymddygiad yna mewn ffurf eitha negyddol. Rwan, o gwmpas yr un amser hefyd, yr ail fath o ymchwil oedd yn cael ei ddefnyddio lot fawr, oedd ymchwil oedd yn mesur sgiliau IQ plant, sgiliau deallusrwydd. Roedd yna gynnydd mawr yn y dealltwriaeth ni o sut oedd plant bach a sut oedd oedolion yn meddwl ac yn y blaen, ac felly yna lot o y profion yma yn cael ei datblygu ar y pryd. Ac felly yna ddefnydd mawr ar y profion yma. Ond un peth ddigwyddodd lot fawr oedd bod pobl yn defnyddio yr profion yma, ac wedyn yn edrych ar ganlyniadau plant neu oedolion ar y profion yma, a wedyn yn trio esbonio pam bod y wahaniaethau. Ac un gwahaniaeth oedd yn cael ei amlygu yn iawn, oedd bod rhai o'r plant yn siarad mwy nag un iaith, a rhai o'r plant ddim. A beth oedd dueddol o ddigwydd oedd bod plant oedd yn siarad un iaith, fel arfer Saesneg, oedd yn cynnal prawf yma, oedd yn brawf yn Saesneg, oedd yn holi nhw drwy ddefnyddio Saesneg coeth, oedd nhw'n dueddol o berfformio'n well na plant oedd falla efo mymryn o Saesneg, ond siarad iaith arall. Iawn? A felly eto, be mae'r ymchwil ac yn ymchwil I cael ei wneud yng Nghymru ar yr un pryd hefyd, nôl yn y 20au, y math o beth oedd yr ymchwil yma yn dod I gasgliad amdano fo, oedd bod dwyieithrwydd, oherwydd bod plant dwyieithog yn perfformio'n is ar y profion yma, bod dwyieithrwydd yn cael y plant I feddwl bach yn ddryslyd, bod o'n achosi yr drysu yna yn feddyliol, bod plant dwyieithog yn feeble-minded, be bynnag mae'n ei feddwl, bod nhw'n dueddol o ddefnyddio iaith ansafonol, neu bod nhw'n gryfach mewn iaith ansafonol na iaith safonol, a bod nhw'n defnyddio mwy o iaith ansafonol na plant uniaeth, a bod o just yn gyffredinol yn achosi problemau meddwl, ac felly bod y plant yma angen cymorth ychwanegol yn yr ysgol, a bod hwnnw ddim yn rhywbeth dylid i'w gynnig just oherwydd na siarad dwy iaith maen nhw. Os nhw'n mond yn siarad un iaith, fysa hynna'n oce. Yeah? Felly dyna di'r math o gychwyn ddiod i'r maes dwyieithrwydd. Felly mi ydyn ni'n dueddol o drafod y maes dwyieithrwydd o ran ymchwil beth bynnag mewn 3 chyfnod. Yr cyfnod effeithio negyddol, sef y cyfnodau cyntaf yna, lle oedd yr ymchwil ar arbenigwyr yma yn trafod y pwnc fel rhywbeth oedd yn peri problem, oedd yn ddryslyd ac yn y blaen. Ond mae gyfnod wedyn, sy'n cael ei gyfeirio ato fo fel cyfnod effeithio niwtral, a mymryd bach o astudiaethau sydd yn ffitio yn y cyfnod yma. Ond oedd hynny ddim yn gweld dim gwahaniaeth rhwng neb. Felly bod nhw'n cymharu plant uniaeth a dwyieithog, ond oedd nhw'n gweld llawer o wahaniaeth, ond oedd neb yn gwneud fawr o ffys am hynny, naill ffordd neu'r llall. Ond wedyn, ers hynny, da ni wedi cyrraedd cyfnod sy'n cael ei alw'n cyfnod effeithio cadarnhaol, ac mi fodd yr weledigaeth newydd yma, bod falle bod dwyieithrwydd ddim yn rhywbeth o mor ofnadwy a hynny, enwedig am bod yna gymaint o bobl dros y byd I gyd yn llwyddo a nwtha yn siarad dwy iaith ac yn y blaen. Ond yn y 60au ddigwyddodd hynny. Felly mae'r syniad yma bod dwyieithrwydd yn rhywbeth cadarnhaol, wedi cychwyn yn eitha hwyr
enwedig o ran yr maes academaidd lle. Ond dwi'n gwybod fydd rhain o'ch chi'n ymwybodol o waith ymchwil Peel a Lambert yng Nghanada, ac nath nhw lwyddo i ddangos, wnaethon nhw gyfres o 18 o dasga i blant wneud, rhai o'r plant yn uniaith, rhai yn ddwyieithog, mae 18 o wahanol dasga, rhai ohonyn nhw yn ymofyn hyblygrwydd meddyliol, a rhai eraill yn ymofyn sgiliau iaith ac yn y blaen lle. A be nath nhw darganfod oedd ar 15 allan o'r 18 o dasga yna, y plant dwyieithog oedd yn perfformio orau. Reit, felly mi agorodd hwnna y byd i ymchwil iawn dwyieithrwydd, i feddwl yn fwy cadarnhaol, yn fwy positif am y cysyniad. A fel dwi'n dweud, byth ers hynny, da ni dal yn y cyfnod effeithiau cadarnhaol, jyst bod ni dal yn cweit yn dall bob dim am y cysyniad o ddwyieithrwydd, sut mae'r ymennydd yn delio efo dwyieithrwydd ac yn y blaen. Ia, felly, da ni dal wrthi yn archwilio fewn i'r maes yna. Ond fel da ni'n gwybod, yn anffodus iawn, oherwydd bod cychwyn cynnar iawn y maes wedi bod mor negyddol tuag at ddwyieithrwydd, mae'r syniad yna wedi sticio. A mae o dal i sticio dydy yn ddyddiau rhai unigolion. A da ni'n gwybod fel pobl, da ni isio bod yn saff, da ni isio poen, da ni isio creu problemau i ni hunan. Felly mi ydyn ni wastad yn trio troi'n cefna ar rhywbeth sydd yn swnio negyddol. Dyna di natur ni fel pobl. A dos o'n angen edrych ar, os da chi'n cofio, yn 1998, mi gyhoeddwyd erthigl yn y Lancet, sydd yn gyfnodolyn arbennig, ac mae'r byd meddygol yn edrych iddo fo fel y gwrw o wybodaeth lle. A mi gyhoeddwyd erthigl yn yno yn deud bod yna link cry rhwng yr frechiad MMR ac awtistiaeth. A felly, be da chi'n gweld wedyn ydy wrth gwrs ar ôl i'r cyhoeddiad yna fynd allan, mi oedd yna disgyn anferthol yn y nifer o'r rieni oedd yn caniatáu plant yn y ferchiad yna. Pam? Achos oedd yn swnio negyddol, mae'n rhywbeth sydd yn mynd i beri anhawster i'w plant nhw. Yr un peth sydd wedi digwydd efo dwyieithrwydd. A beth sydd yn anodd wedyn ydy codi nôl wedyn, achos yn 2004 mi gyhoeddwyd erthigl arall oedd yn cadarnhau yn gyfan gwbl bod yr erthigl 1998 yna yn anghywir, a bod nhw wedi camddehongli y data a bod nhw'n problemau eraill i fod efo fo hefyd lle. Felly yn ara bach mae pethau yn dod yn ôl i ddeu. Ond mae rhywun dydy'n dueddol o dalu mwy o sylw i rhywbeth negyddol. Os di rhywun yn deud rhywbeth negyddol amdana chi, ywch chi gadw hwnnw efo chi am gyfnod hir. Os di rhywun yn deud rhywbeth rili neis amdana chi, oce, mae'n neis, ond ydy o ddim yn cael gwarad o'r teimlad negyddol arna chdi. A felly yn anffodus, dyna fydd hanes yr maes dwyieithrwydd. Felly, mae hynny wedi arwain hefyd at chydig o fyths, pethau sydd jyst ddim yn wir am ddwyieithrwydd. Felly, beth dwi eisiau gwneud efo chi heddiw yma ydy jyst tywys chi drwy rhai o'r myths yna, pethau falla fydd na rieni yn holi chi amdanyn nhw, neu yn gwneud rhyw sylwadau sydd yn debygu'r ffaith bod nhw'n meddwl un ffordd lle, a cynnig chydig o ffeithiau fydwch chi ddefnyddio i ymateb i hynny lle. Ac ella rwy'n ambell i achos bydd y disgyblion eu hunan falla yn credu rhai o'r myths yma, a ddim yn siŵr iawn beth yw'r ffeithiau sydd yn cyd-fynd. Reit, felly, mi gychwynnwn ni fo'r myth cyntaf ta. Rwan, un peth mae lot o bobl dal yn gredu'n reddfol ydy bod pobl, ni, wedi datblygu i fod yn defnyddio un iaith yn arbennig o dda. Ja? Ac felly, unigolion uniaith ydy'r norm, mae rhan fwyaf o bobl yn siarad un iaith. Mae yna boblogaethau sydd yn siarad mwy nag un iaith, ond ganna y norm ydy un iaith, oherwydd na dyna ydy sut ddyla dynol rhyw fod. Mae yna ddipyn o bobl sydd yn dal i cytuno efo y farn yna. A hefyd oherwydd mae yr lleoliadau lle ydych chi'n fwyaf tebygol o ddod ar draws rhywun sydd yn ystyried ei hunan i fod yn uniaith, ydy'r sefyllfaoedd hynny lle maen nhw yn siarad Saesneg sydd yn iaith sydd wedi cael ei ffigo i fyny ar draws y byd i gyd hefyd lle. Ond y ffaith ydy, mae yna
fwy o unigolion dwy ag amlieithog yn y byd na syna o unigolion uniaeth. Roedd tosa ddim sensws byd eang, dydyn ni'n gwybod hyn, sy'n ni ddim ffeithiau cadarn sydd yn deud hynna, ond mae gennym ni gymaint o arolygon a gwybodaeth ar draws a ledled y byd, ac os da chi jyst yn edrych ar hynny ac yn edrych ar lle mae ieithoedd yn cael ei siarad a faint o boblogaethau sydd yn y safleoedd yna yn y blaen, yna mae'n gwbl amlwg na amlieithog ydy y byd. Ac mewn rhai achosion, wrth gwrs, mae hynny'n reis amlwg, achos mae gennych chi, fel sy'n cael ei ddangos fan hyn, mewn rhai sefyllfaoedd, mae gennych chi fwy nag un iaith swyddogol, reit? Felly mae yna 4 iaith swyddogol yn Singapore, 11 yn Africa. Iawn, mae hwnna'n dipyn o ieithoedd, iawn, cael eu cydnabod ar y statws ychal iawn. Ac mewn ambell i ardal arall, ac oedden ni'n sôn gynnant o dan yn yr cwiz bach na faint o ieithoedd oedd yna yn asiag yn y blaen lle. Mi fedrwch chi gael sefyllfaoedd lle dydy'r ieithoedd ddim o reidrwydd yn cael eu cydnabod fel ieithoedd safonol, ond mae yna gannoedd os nad miloedd o ieithoedd yn cael eu siarad yn ddyddiol ar y lawr gwlad. 234 iaith frodorol yn cael eu siarad gan o leia 10,000 o siaradwyr yn India. Mwy na 60 o ieithoedd yn Pakistan, 68 yn Mexico, 182 yn y Philippines a 706 yn Indonesia. Felly, mae pobl yna'n dod i gwrdd ei gilydd, a maen nhw'n gorfod cyfathrebu rywsyd, felly mae pobl yn pigo yr ieithoedd yna i ffwrdd o'r naill a'r llall. Rwan, un broblem sy'n yna mewn ymchwil ar ddwyieithrwydd ydy yn aml iawn, os da chi eisiau gwneud ymchwil da, da chi eisiau rheoli eich sampla, da chi eisiau rheoli eich data yn arbennig o fag yn y blaen. Ac y ffordd gorau wneud hynny pan ydych chi'n gwneud ymchwil ar ddwyieithrwydd ydy bod gennych chi sampl o blant dwyieithog a sampl o blant uniaeth. Ond triwch chi ffeindio sampl o blant sydd yn byr uniaeth dyddiau yma. Tydi'r byd bellach ddim yn edrych fel yma. Tydyn ni ddim jyst efo pobl sydd yn siarad un iaith. Fel un o'r byd yn edrach. Ac mi welwch chi nes ymlaen bod hi'n anodd iawn i unigolion, achos mae pawb yn gwybod rhyw ymadrodd, rhyw eirfa neu rhywbeth mewn iaith sydd ddim yn iaith da chi'n defnyddio yn ddyddiol. Ac felly mae o'n anodd iawn cael gafal ar unigolion sydd yn byr uniaith. A mae hwnna yn rhywbeth pwerus iawn, enwedig i ddefnyddio mewn ardaloedd eitha di-Gymreig, lle mae gennych chi blant yn dod i ysgolion cyfrwng Cymraeg falla, ond sydd ddim falle'n ystyried eu hunan yn dwyieithog neu yn gyfrwng Cymraeg neu'n cael labelu hunan felly. Mae'n bwysig iawn bod nhw gyd yn ymwybodol o bron iawn pawb ar y continuum yma o ddwyieithrwydd. Os da chi'n gwybod un gair mewn iaith arall, rhaid da chi ar y gwylod o continuum yna, os da chi'n rhugl yn y ddwy, da chi ar y top. Di pob yn mynd i fod yn rhugl yn y ddwy, ond mae pawb rwla ar y continuum yna. Reit, myth arall. Mae yna bryder ymysg rhieni, enwedig os ydyn nhw'n defnyddio dwy iaith efo plant nhw, a maen nhw'n teimlo bod iaith i plentyn yn bach yn slofach na plentyn drws nesaf sy'n mynd yn cael un iaith. Mae yna rhyw bryder bod dwyieithrwydd yn achosi rhyw oediad anferthol o ran cychwyn siarad ag yn y blaen. Felly bod siaradwyr dwyieithog yn cychwyn siarad yn hwyrach na siaradwyr uniaeth. Ond y gwirionedd ydy bod plant uniaeth a dwyieithog yn cyrraedd yr un meini prawf cychwynnol a'i gilydd ac yn yr un drefn. Mae yna bethwmbrath ymchwil wedi dangos hyn, iawn. Ond mae cyflymder i datblygiad nhw wedyn yn gallu amrywio, a mae hynny'n gwbl naturiol os di rwy'n ddim yn dod ar draws yr iaith gymaint a plentyn arall. Felly, jyst i ymhelaethu dyn bach mwy ar hynny, felly, reit ar gychwyn y daith o ddysgu iaith, Dwi'n meddwl os ydych chi'n clywed un iaith, dwy iaith, tair iaith, pedair iaith, be bynnag ydych chi'n clywed. Os ydych chi'n blentyn sydd wedi cael eich geni efo'r gallu i ddatblygu, heb broblemau lle, yna ydych chi gyd yn mynd drwy'r un cyfnodau, reit? Ydych chi gyd yn bablo, ydych chi gyd yn cynhyrchu syna, ydych chi gyd yn cynhyrchu syniau y llafariad gyntaf wedyn y cysyniad. Mae llafariad lot haws i wynganu na'r cytseiniad ac yn y blaen. Felly mae pawb yn cychwyn, ac
yn cynhyrchu'r syniad yna ar yr un pryd hefyd. Okay? So does o ddim oediad yma. Mae plant i gyd wedyn yn mynd o gwmpas ac yn enwi y pethau sydd yn i'w hamgylchedd nhw. Okay? Dim ond faint o ieithoedd yn nhw'n glwad, maen nhw'n mynd o gwmpas a mynd nhw enwi pethau ac falla, maen nhw'n enwi fo yn un iaith unwaith, iaith arall, dro arall, neu sticio un iaith ac yn y blaen. Okay? Mae'r rhywbeth yna yn bosib, ond maen nhw yn gwneud o ar yr un pryd. Rhai ohonyn nhw wedyn yn mynd drwy gyfnod o gyfuno dau air. Os ydych chi fatha mab i, ydych chi'n bypasio hwnna a wedyn mynd i gyfuno 3 neu fwy o eiriau ac gwneud dim synnwyr o gwbl, ond wedyn mae hynny wedyn yn debygu mwy iaith ac ydych chi'n dechrau dall beth yn trio dweud. Ond mae pawb yn mynd yn gyffredinol drwy yr un drefn. Be sydd wedi digwydd nes ymlaen wedyn ydy bod yr cyflymder yn newid. Okay? Felly, beth sy'n ei fan hyn? So, mae rhaid i chi ddall y graffs yma. Iawn? Neu, jyst deitha chi beth ydych chi bod i gael allan o'r graffs yma. Rwan, beth sy'n ei mae'r graff cyntaf yn cynrychioli data plant a oedolion wedi cael ei magu mewn cartrefi cwbl Gymraeg. Mae'r ail yn efo yma wedyn yn ddata oedolion a phlant. Oedolion di'r llwyd a plant di'r du. Gafodd ei magu mewn cartra lle un rhiant yn siarad y Gymraeg a llall siarad Saesneg. A wedyn ma'n hyn, mae gennym ni ddata plant a oedolion wedi cael ei magu mewn cartrefi cyfrwng Saesneg, ond wedi derbyn i addysg trwy gyfrwng Gymraeg. Okay? Rwan, beth ydych chi'n weld, wedyn, oedd yr ymchwil yma yn edrych ar, fel o'n i am dweud, mae gen i ddordab mewn yswythurau cymleth. Okay, mae edrych ar rhywbeth sydd yn hawdd, yn boring, ac mae pob gallu neud o'r reit sydyn. Os ydych chi'n edrych ar rhywbeth rili cymleth, yna mae'r data yn rili cymleth, a mae'n gret i wneud efo data fel yna. Felly mae'r hwn yn data sy'n dod allan o astudiaeth yn edrych ar dealltwriaeth plant ac oedolion o ffurfiau lluosog yn y Gymraeg. Okay? A fel ydych chi'n gwybod, mae'r system lluosogi enwa yn y Gymraeg yn un cymleth. Ydych chi'n ychwanegu gwahanol ddodiaeth, ydych chi'n newid y sŵn yn y canol ac yn ychwanegu dodiad, ydych chi'n tynnu dodiad i ffwr ac yn y blaen. Yeah? Mae'n gymleth. Felly mae'r 8 set o faria jyst yn cynrychioli y gwahanol ffyrdd ydych chi yn lluosogi yn y Gymraeg, a mae'n amrywiaeth yn sut ydych chi yn gwneud hynny. Iawn, felly, os da ni jyst yn amlygu beth yw'r patrwm, sy'n mi dynnu ni y patrwm allan, okay? Felly, os da chi'n mynd ar draws y gwahanol ffyrdd yna, da chi'n gweld mae'r patrwm rhywun fath, okay? Felly dim ond jyst y plentyn wedi cael ei fagu mewn cartra uniaith Gymraeg, cartra uniaith Saesneg neu cymysg. Maen nhw yn mynd ar ôl, maen nhw'n datblygu yr system yn yr un drefn, yn yr un ffordd. Ond, os awn ni nôl, mi fyddwch chi'n gallu gweld mae hein yn cyrraedd y lefelau yn ymdebygu i oedolion yn gyflymach nag mae'r plant yna. Okay? Felly mae yna wahaniaeth o ran amseru, ond tydi yr gwahaniaeth fel arall ddim yn bodoli. Rhywun ath wedyn efo system arall gymleth yn y Gymraeg, sef y system ateb. Rwan, mae'r cystrawen y frawddeg yn gallu rhoi hint reit amlwg i chi o be ydy'r ateb i fod, a mae yna rhai hint sydd yn fwy amlwg na'i gilydd. Okay? Felly, fel ydych chi'n gallu gweld o'r graff, mae yna rhai lle mae pob yn gwneud y reit dda arnyn nhw, ond mae yna rhai hefyd lle mae pawb i weld yn stryglo dipyn bach mwy arnyn nhw hefyd. Ond eto, ar draws gwahanol fatha o siaradwyr, unio'r un peth ydy y patrwm, jyst bod nhw yn cyrraedd yr lefelau ar wahanol adegau. Okay? Reit, wedyn, myth arall ydy bod rhaid ni ddysgu ail iaith yn gynnar iawn os ydyn ni am i dysgu'n llawn. Rwy'n mwyn yn cyd-fynd mewn ffordd efo'r cwestiwn yn y quiz oedd yn holi os bod plant yn amsugno iaith fel sponges neu yr un oedd yn gweld pryd ydy'r amser gorau i fod yn dysgu iaith. Rwan yr ateb ydy, dyna pam ni'n dweud o'n fod i bynnu, yr ateb ydy bod y cymhara ydy'r amlygiad y gorau di'r cynlyniad, achos da chi'n gallu casglu lot mwy o wybodaeth am yr ieithoedd i helpu chi ddatblygu'r iaith os da chi'n cael eich amlygu'r iaith yn gynnar iawn. Ac hefyd mae'r ymenydd bach yn barod i ddysgu. Mae'r ymenydd bach eisiau gwybod am bob dim sy'n mynd ymlaen yn y byd, a mae iaith yn un rhan o hwnna. Felly y cynharad i'r amlygiad, y gorau i'r canlyniad,
ond mae rhaid yr amlygiad hwnnw fod yn ddigonol i'r plentyn yna. O ran, a hynny o ran amlder clywed o, amlygiad, ac o ran y math o amlygiad maen nhw'n gael hefyd. Os da chi yn blentyn bach sy'n cael eich magu mewn cartra, lle yr unig beth da chi'n glywed ydi paid. Oedden nhw'n clywed llawer o Gymraeg na chdi, bod y rhiant yn siarad Cymraeg. Felly, ar bapur, mae'r plentyn yn dod y gartra gyfrwng Cymraeg, ond falle paid lle ti'n mynd, dos o hwnna nôl. Falle, just pethau felly mae'r plentyn yn clywed. Iawn, felly dy'r plentyn ddim yn cael yr amlygiad i gwahanol ffyrdd o siarad yn y Gymraeg. Felly, mae rhaid i'r amlygiad bod yn ddigonol o ran amlder a chnwys os ydi o am arwain at wahanol lefelau o riglder. Rwan, os o'n i nôl at y graff yma, be mae hwn yn amlygu i chi ydy'r gwahaniaeth mewn ffordd rhwng plant, elfadau, cofiwch wan, mi oedd y plant yma yn blant oedd yn cael i'w magu mewn cartra lle roedd un rhiant yn siarad Cymraeg a llall yn siarad Saesneg. So maen nhw wedi cael amlygiad i'r Gymraeg o'r pryd. Dyna fath o hein. Ond mae hein wedi cael amlygiad i'r Gymraeg o'r pryd. Ond mae canlyniadau hein yn ymdebygu'n fwy i ganlyniadau plant oedd ddim wedi cael amlygiad i'r Gymraeg o gwbl o'r pryd. Felly tydi pryd ydych chi'n cael yr amlygiad ddim rili gymaint o hynny o och. Mae rhaid yr amlygiad na fod o ryw fath. Y tebyg mae siŵr ydy yn lot o'r teuluoedd yna, gan bod yna un rhiant ddim yn siarad Cymraeg, mae pob yn gallu siarad Saesneg yn y cartra. Mae'n siŵr bod iaith y cartra yn troi i Saesneg yn fwy aml. bod yna ymdrech lew yn cael ei gwneud gan y naill rhiant a'r llall i sticio i un iaith pan maen nhw yn siarad efo'r plentyn. Tebyg ydy bod y plentyn yn cael mwy o amlygiad i Saesneg na be fysa chi yn feddwl a bod nhw falle rhai ohonyn nhw yn cael amlygiad tebyg iawn i'r plant yna. Felly tydi pryd da chi'n cael eich amlygu ddim o reidrwydd yn arwain, yn ffactor sydd yn gallu bod yn bwysig ar ei ben ei hun ynde. Myth arall ydy, fel oedd yna gwestiwn eto yn y quiz, mae yna duedd i nifer o'na ni, a dim jyst pobl uniaeth di hyn, wan, pobl dwyieithog hefyd, i gymryd y ganiataol bod nhw'n gorfod bod fel siaradwr brodorol yn i'w dwy iaith. Felly, bod nhw'n beth yn bod os dyn nhw ddim. Dwi'n gwybod fy hun, dwi'n llawer iawn fwy hyderus yn sefyll yma siarad efo chi'n Gymraeg, dwi'n gorau gwneud hyn eto'n Saesneg, a fyddai ddim yn cweith mor hyderus y bryd hynny. Ac am ryw reswm, fedra i ddim cael drost hynny. Mae hynny wir, dwi'n modd lle dwi'n cyflwyno. Ond teimlo, ryw ffordd o'n teimlo fatha mod i ddim digon dwyieithog neu ddim digon dan y Saesneg neu rhywbeth. Ond mewn ffordd, jyst yn disgwyl i fi fod felly. A pam bod fi'n teimlo felly. Achos y gwirionedd ydy bod siaradwyr dwyieithog yn wahanol i siaradwyr uniaeth o ran nifer o'r profiadau maen nhw'n gael. Mae'r profiadau yna wedyn yn dylanwadu ar i'w niwroleg nhw, beth sy'n mynd ymlaen yn yr ymenydd, be maen nhw'n gynhyrchu yn ieithyddol, a hefyd sut mae'r ymenydd yn gweithio'n seicolegol hefyd. Felly mae'r disgwyl na bod pawb yn ymddwyn union y fath a siaradwyr uniaeth yn iaith A ac yn iaith B yn ddydd. A na jyst esbonio dipyn bach mwy am pam felly. Os ydych chi'n meddwl o ran y profiad niwrolegol, fel mae'r ymenydd yn datblygu, pan mae plant yn cael ei geni, mae yna biliynau o niwronau yn barod yn yr ymenydd, yn barod i ddysgu, yn barod i gasglu gwybodaeth ac i rwydweithio fe'i gilydd. A be mae'r ymenydd yn gorfod gwneud ydy dechrau cael gwarad o rhai o hynna, achos mae yna ormod yna. Ac felly, beth sy'n digwydd ydy mae'r ymenydd yn sortio ei hun allan. A mae gwahanol ranna'r ymenydd yn dechrau penderfynu, reit, fi sydd yn charge o hyn, llall ac arall. Ac ar gyfer iaith, mae rhan fwyaf o bobl sydd yn siarad iaith yn prosesu iaith yn yr hemisffer chwith yr ymenydd. Felly mae prosesu iaith, mae adalw iaith, mae cynhyrchu iaith. Os ydych chi'n mynd i fewn i scanner, darna yna o'r ymenydd ar yr ochr chwith sydd yn glwio i fyny mwyaf. Felly, da ni'n gwybod na'r hemisffer chwith
sydd yn rheoli iaith mewn ffordd. Ond da ni'n gwybod hynna mewn siaradwyr uniaith. Beth sy'n digwydd pan da chi'n ddwyieithog? Mae dibynnu pryd da chi'n dod o ddwyieithog, ydych chi'n dysgu dwy iaith ar yr un pryd, neu ydych chi'n ychwanegu un nes ymlaen ac yn y blaen, a bod yr ymennydd yn gorfod ail sortio hyn allan ac yn y blaen. Mae'n dibynnu ar hynny, ond mae o yn wahanol o un siaradwr i'r nesaf. Bydd gennych chi rai siaradwyr dwyieithog sydd yn prosesu y ddwy iaith. Mae bob dim ieithyddol maen nhw'n wneud, mae pa iaith yn digwydd yn yr hemisfer chwith. Mae yna rei eraill wedyn sydd falla ddim mor hyderus a ddim yn defnyddio yr ail iaith llawer a falla wedi dod ar ei thrawsu lot hwyrach. Yn gorfod defnyddio mwy o'r hemisfer dde i helpu allan. Felly mae o wahanol, felly mae o yn dylanwadu ar be'n union mae'r ymennydd yn wneud hefyd. Ac jyst o ddiddordeb, nid llun o fy ymennydd i ydy hwn, ond jyst ymennydd generic efo gweithgaredd fy ymennydd fi wedi'i ddangos arno fo. Ges i wahoddiad i gymryd rhan mewn ymchwil yn yr ysgol seicoleg fel edrych ar bobl law chwith. Rwan dwi yn law chwith, ac dim syniad os dwi'n law chwith cry neu ddim yn gry efo bynnag, felly ni'n meddwl diwcs i weld be mae fy ymennydd i'n neud. Oedden nhw'n rhoi gwahanol dasga i fy wneud tra o'n i yn y scanner. A be mae hwn yn dangos, pan o'n i'n gwneud tasg iaith, sef ydi hwn, roedd dwi'n gwybod faint o'r ffaith ni law chwith sydd o'n adeg hyn, cofiwch, so cadwch hynny mewn colli. Ond os da chi'n edrych ar hwn, so yr ymennydd o'r tu blaen di hwn, felly ochr yna di'r ochr dde, o'r tu cefn, ochr dde, honna di ochr dde, ochr chwith, a wedyn o dan yr ymennydd wedyn, felly ochr dde ac ochr dde fyna. Be da chi'n weld y fyna ydy, pan dwi'n gwneud tasgau iaith, ochr dde yr ymennydd sydd yn gweithio gletach. Ond dwi'n gwybod sydd hynna i wneud efo natur fy Dwyieithrwydd i, neu faint ohono fo sydd i wneud efo'r ffaith bod yn law chwith, ond mi ydan ni gyd yn unigryw. Dyna di'r pwynt yna. Mi ges i hefyd gyfle fod yn y scanner ar gyfer rhyw brosiect arall, ac yn hwnnw, o'n i'n gorfod gorfod yna, a jyst cyfri yn ôl yn ymhen o 10, 9, 8, 7, 6 yn Gymraeg, a dwi'n pan ni'n gweld y lliw yn newid ar y sgrin, o'n i'n gorfod wneud yn fath yn Saesneg. A be oedd y sgan yna, os gyda'n llun o hwnnw, be oedd y sgan yna'n dangos oedd pan o'n i'n gorfod gwneud y weithgaredd yma'n Saesneg, oedd o'n ymennydd i'n gweithio llawer iawn cletach nag oedd o pan ni'n neud o'n Gymraeg. A deud y gwir, pan ni'n gorfod yna yn yr scanner, o'n i'n teimlo rhywsyd pan ni'n neud o'n Gymraeg, oedd o'n rhan ohona fi, ond pan ni'n neud y cyfri yna'n Saesneg, o'n i'n teimlo rhyw bellter chdi bach, achos mae'n fi a'r scanner oedd yna. Felly mae hwnna, mae'n wahaniaethau sylfaenol ar y lefel yna pan ydych chi yn edrych ar wahanol fathau siaradwyr. O ran profiadau ieithyddol wedyn, os da ni feddwl sut mae blentyn yn dysgu iaith, so mae gen i blentyn bach wan sydd wedi cael ei enni'r byd a mae'n dechrau dysgu iaith. Rwan, mae'r plentyn yna yn gorfod cyrraedd y byd efo rhywbeth sydd yn barod yna sydd yn caniatáu i'r plentyn yna dysgu iaith. Mae cathod wedi cael ei geni, ond nhw'n gallu dysgu iaith. Felly mae yna rhywbeth unigryw amdano ni pan ni'n cael y geni sydd yn galluogi ni dysgu iaith. Ond di pawb yn y byd ymchwil ddim yn cytuno ar beth ydy'r rhywbeth yna. A mae yna dal lot o ymchwil yn edrych i fewn i be'n union ydi o, ond mae yna rhywbeth yna. A mae'r be bynnag ydi hwnnw, mae o'n gweithio drwy gael mewnbwn allan o ymgylchedd y baban. Felly mae'r baban yn clywed rhywbeth, gweld rhywbeth, mae hwnna yn dod i fewn drwy'r synhwyra, a wedyn mae'r dyfais galluogi dysgu iaith yna yn gwneud rhywbeth efo'r wybodaeth. Ac yn y pen braw, mae'r plentyn yn datblygu iaith, a da ni'n gwybod hynny pan mae'r plentyn yn dechrau siarad. Wel, os i plentyn yn uniaith, mae patrwm yna yn reit hawdd, so, da chi'n meddwl am blentyn, mae'n clywed iaith, mae'n darllen yr un iaith, mae'n sgwennu yr un iaith, felly mae'n gweld ac yn clywed yr un system ieithyddol, a wedyn mae'n cynhyrchu'r iaith yna. Digon syml. Ond wedyn, da ni'n meddwl am y plentyn dwyieithog. Felly mae plentyn dwyieithog yn clywed un iaith, fatha'r Gymraeg, weithio, fa dipyn bach o Saesneg, yn efo hefyd, ond Cymraeg, rhywbeth. Clywed Saesneg, wedyn mae'r wybodaeth yna yn mynd i fyny, felly mae'n datblygu gwybodaeth am Gymraeg a Saesneg. Mae'r plentyn wedyn yn darllen yn Gymraeg ac yn Saesneg, sgwennu yn Gymraeg ac yn Saesneg, ac wedyn yn datblygu sgiliau siarad yn Gymraeg ac yn Saesneg. Ond mae beth sydd yna a beth sy'n datblygu yna
yn mynd i fod yn wahanol i bob un plentyn yn dibynnu ar faint o hynna sydd yn digwydd. A fedrwch chi ddim, dydy o'n bosib o bob un plentyn yn cael union yr un profiadau yna. Mae'n anodd iawn felly meintioli beth yw'r profiadau yna hefyd. Ond be mae hynny'n neud, mae be bynnag sydd neu fyny fyna, mae hwnna yn gallu dylanwadu ar hyfedredd y plentyn a rhugolder, y plentyn yn yr iaith, sydd yn gallu dylanwadu ar eu hyder nhw i fod yn barod i siarad yr iaith, a wedyn i agwedd nhw tuag at yr iaith yna hefyd. Ond wrth gwrs mae hyder ag agwedd hefyd yn dylanwadu ar hyfedredd a rhugolder. Felly mae'n mynd o gwmpas yn rhyw vicious circle fel yna hefyd. Felly mae'r profiadau ieithyddol y plentyn dwyieithog yn llawer iawn fwy cymhleth na profiadau y siaradwyr uniaith. Felly mae nhw wahanol iawn yn y modd yna hefyd. O ran profiadau seicolegol wedyn, fel o'n i'n dweud, mae plant yn cael ei geni efo'r biliynau niwrona sydd yn datblygu rhwydweithiau. Wedyn, os ydych chi'n uniaith, mae gennych chi rwydwaith cymhleth, achos feddyliwch pa mor gymhleth ydy iaith. Mae gennych chi rwydwaith cymhleth ar gyfer iaith, a wedyn mae hein i gyd yn cael ei cynrychioli yn yr ymenydd. Os ydych chi'n dwyieithog, ydych chi unau yn mynd i fod yn datblygu dwy rwydwaith cymhleth, neu un rwydwaith anferthol gymhleth, yn ei dal yn siŵr iawn os dyn nhw'n adeiladu nhw ar wahân neu gilydd neu be bynnag mae'r ymchwil dal yn edrych i fewn i hynny. Neu, os ydych chi yn rhywun sydd yn ddwyieithog olynol, hynny ydy, ydych chi wedi datblygu un iaith yn reit llwyddiannus, a wedyn ydych chi'n ychwanegu iaith arall. Ydych chi wedi creu rhwydwaith yn barod fel mae siaradwyr uniaith wedi wneud, ond wedyn ydych chi'n ychwanegu y rhwydwaith arall iddo fo. Iawn, felly mae hynny yn fwy hun yn mynd i greu gwahaniaethau hefyd. A wedyn o ran y profiad seicolegol o hynny, mae rheoli hynny yn rhywbeth cymhleth ofnadwy a rhywbeth mae'r ymenydd yn gorfod delio fo. A pan ydych chi yn siarad un iaith, mae rhaid i chi sbarduno'r iaith honno a peidio talu sylw i'r iaith arall sydd ganddo chi yn y pen, sydd weithio fo labelu yr un geiriau, ond jyst yn yr iaith arall i fynd y blaen. Ac os ydych chi'n defnyddio'r llall, ydych chi'n gorfod sbarduno honno ag anwybyddu'r llall. A felly mae'r menydd dwyieithog yn gorfod symud rhwng un a'r llall drwy'r dydd, symud o ddefnyddio un i ddefnyddio'r llall, a dalw un, a dalw llall, siarad un, siarad y llall, a hefyd yn gorfod, tra maen nhw yn siarad un ohonyn nhw, gorfod anwybyddu'r llall. Felly mae hwnna yn exercise ymynyddol tydi siaradwyr uniaith ddim yn gorfod gwneud, ond mae siaradwyr dwyieithog yn gorfod gwneud. Felly, ar un ffordd sy'n gallu edrych arno fo fel bod y siaradwyr dwyieithog bod ei menydd nhw'n gweithio'n gletach, neu ar y llaw arall, ydych chi'n edrych fel amdano fo fel, mae hwnna rhywbeth naturiol mae'r ymenydd yn wneud sydd bownd o elwa yr unigolyn mewn rhyw ffordd neu llall. Rwan, at ei gilydd, mae'r tri peth yna, yr gwahaniaethau niwrolegol, gwahaniaethau o ran profiadau ieithyddol a gwahaniaethau seicolegol yn arwain at y siaradwyr uniaethog yn bod yn gwbl unigryw ac ar wahân i'r siaradwyr uniaeth. Felly dyla ni byth i'w cymharu nhw i'w gilydd neu rhoi disgwyliadau iaith, plentyn uniaeth ar blentyn dwyieithog. A mae yna, wrth gwrs, nifer o bethau sydd yn gwbl unigryw, dydy siaradwyr dwyieithog ddim yn gallu, uniaith ddim yn gallu elwa hyn na cynhyrchu y math yma o ymddygiad. Ond mae siaradwyr dwyieithog yn gallu cyfnewid o un iaith i'r llall. Weithiau, achos bod nhw'n ddiog. Weithiau, achos dyn nhw jyst yn gwybod y gair yn iaith arall. Weithiau, achos maen nhw eisiau rhaid rhyw fath o dramatic effect drwy ddefnyddio y ffordd o ddidol yn yr iaith arall. Be bynnag i'r rheswm, mae hwnna'n rhywbeth mae siaradwyr yn gallu gwneud, a mae siaradwyr dwyieithog yn gwneud o rownd y rîl. Ac mae gennych chi ddwy garfan yn does, un sy'n meddwl na diogrwydd pur ydi o a dylsan ni stopio fo llwyr, a llall ydi, wel, dweud y gwir, ydych chi'n sgiliau reit ychal i fod yn gallu gwneud o'n effeithiol. Felly, pa bynnag garfan ydych chi, y gwirionedd ydy bod siaradwyr dwyieithog yn gwneud yna. Elfen arall ydy beth sy'n cael ei alw yn drosglwyddo iaith, a dyma di lle
Mae plentyn yn defnyddio'r un iaith, neu siaradwr yn defnyddio un iaith, ond yn ddiarwybod iddyn nhw, maen nhw'n defnyddio rheola yr iaith arall. Dim bwriadol, maen nhw jyst yn taro yn erbyn ei gilydd. Enghraifft ydy pan mae plentyn sydd allan gryfach yn Saesneg yn dweud gai cael, sydd yn dilyn rheol Saesneg ha na i haf. Does ddim angen yr haf yn Gymraeg, jyst gai i, rydw i ddŵr, rydych fawr, neu be bynnag. Hwna'n dangos yr trosglwyddo yna. Mae'n digwydd ar bob lefel iaith. Enghraifft, yn iaith Ffrangeg, tos na ddim sŵn yn Ffrangeg. Felly pan mae siaradwyr Ffrangeg yn trio ynganu geiriau'n Saesneg sydd efo yn efo sit, maen nhw'n dweud sit, yn lle sit, achos dydy o ddim yna. Felly dydyn nhw ddim gallu pidio trosglwyddo yr ffonoleg Ffrangeg drosodd i Saesneg pan maen nhw'n siarad Saesneg. Rwy'n fath efo'r acen mewn geiriau. Mae Ffrangeg yn dueddol o bidio gwahaniaethu rhwng y sill o ran acen, lle yn Saesneg mae'r acen yn symud i bob man. Yn y Gymraeg mae yna duedd mewn geiriau aml silladog i ni fod i roed yr acen ar y sill olaf o'n dyn, prifysgol, arholiad. So mae'r pwysau ar y sill olaf o'n dyn. Ond yn Ffrangeg, does o ddim gwahaniaeth. Felly dwi'n cofio cydweithiwr i fi yn seicoleg yn gofyn os o'n i wedi gweld fy twtis. Twtis? Tiwtis, oedd o feddwl yn de. Ond oedd o wedi cario drosodd yr pidio gwahaniaethu yna. Felly yn lle deud tiwtis, sef myfyrwyr personol, oedd o'n deud twtis. Oedd o'n swnio'n cute. Ond wrth gwrs, rhywbeth arall sydd ddim ar gael i siaradwyr uniaeth ydy hyrwyddiad ymenyddol oherwydd bod na ddwy iaith yn cystadlu fe gilydd neu ddwy iaith yn bodoli ochr yn ochr ei gilydd be bynnag ydych chi eisiau alw fo. Ac beth sydd wedi cael ei ddangos yn aml iawn yn y llyfryddiaeth ydy bod na fanteision ieithyddol a gwybyddol o ganlyniad i feddu ar ddwy iaith. Rwan, o ran manteision ieithyddol, da chi'n sôn am weithiau. Os da chi'n meddwl amdan y system luosogi, mae'r Gymraeg efo system bonkers, mae'r Almaeneg efo system anodd, ond mae lot o ieithoedd eraill efo systemau reit hawdd. Rwan, os ydych chi yn dysgu Saesneg, sydd efo system really hawdd, ochr yn ochr a iaith sydd efo system lot anoddach, falle bod y ffaith bod Saesneg yn edrych yn haws a bod yr ymenydd yn mynd, dwi'n gweld beth sy'n digwydd efo yma, felly dwi'n wrth drio trafod mwy nag un o rhywbeth. Mae yna rhywbeth yn digwydd i'r gair, a mae'n digwydd fel am fyna. Mae hwnna'n rhaid rhywbeth o hwb wedyn, fel maen nhw'n trio sortio'r system yna allan yn yr iaith arall. Rwy'n math efo sillafu. Mae yna ymchwil allan yna sydd wedi dangos, os ydych chi yn amlygu plant sydd yn dysgu Saesneg, sydd efo system bonkers o sillafu. Os ydych chi'n amlygu plant sy'n dysgu Saesneg i hanner awr yr wythnos neu bynnag i iaith sydd yn gwbl dryloyw fel Eidaleg neu rhywbeth felly, yna mae yna gynnydd yn i'w sgiliau nhw o ran sillafu yn Saesneg. Achos mae'r ymenydd rywsyd yn sylweddoli, dwi'n gweld dwi'n mae'r system yna'n drio wneud, a wedyn mae'r gwybodaeth yna'n gallu trosglwyddo drosodd, a dyna di'r beauty mewn ffordd o'r system sillafu yn y Gymraeg yn deg. Felly mae plant sydd yn, eto mae yna rieni sydd yn poeni, bod eu plant nhw ddim yn mynd i datblygu sgiliau digonol wrth sillafu yn Saesneg achos bod nhw'n cael ei addysg drwy yn y Gymraeg. Ond wrth gwrs, os ydyn nhw'n dysgu sut i sgwennu a darllen yn Gymraeg gyntaf, mae'r sgiliau yna wedyn yn trosglwyddo drosodd ac yn helpu pan maen nhw'n gallu, pan maen nhw'n dod i drio dysgu yn Saesneg. Ond un maes sydd wedi cael lot o sylw dros y blynyddoedd ydy'r maes sydd yn edrych ar y sgiliau mae cael dwy iaith yn y pen yn ei roed i chi sydd yn y byd aniaethyddol. Felly sgiliau gwybyddol cyffredinol. Ac mae yna lwyth ymchwil wedi wneud ar hwn. Erbyn hyn, mae'n ymchwil sydd yn dangos manteision, ymchwil sydd ddim yn dangos manteision, ond prin iawn ydy ymchwil sydd yn dangos anfantais i bod ddwyieithog ar y math yna o brawf. Felly hyd yn oed os ydy o'n dangos bod yna ddim gwahaniaeth rhwng siaradwyr uniaith a dwyieithog,
Wel, gan bod yr ymenydd dwyieithog yn gweithio dipyn cletach, mae hwnna'n un yn rhywbeth manteisiol. A na i jyst dangos rhai enghreifftiau i chi. Rwan, math o dasg fyddwch chi'n ddefnyddio mwyn trio gweld os oes yna wahaniaeth rhwng siaradwyr uniaeth a dwyieithog o ran gallu nhw i switcho o un peth i'r llall yn reidrwydd, ydy un lle fyddwch chi'n dysgu rhyw reol iddyn nhw, a wedyn ydych chi yn trosi'r rheol yna wedyn. Felly mae'n un ymchwil da ni wedi wneud, mi oedden ni efo plant, ac yn y cyflwr cyntaf, oedden ni'n mynd clap, clap, ac oedd y plentyn yn gorfod gopio, mynd clap, neu os oedden ni'n mynd clap, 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 oedden nhw'n gorfod mynd clap, clap, clap. Wedyn yn yr ail gyflwr wedyn, os oedden ni'n mynd clap, clap, oedden nhw'n gorfod mynd clap, clap, clap. A wedyn os oedden ni'n mynd clap, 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 oedden nhw'n gorfod mynd clap, clap. So oedden nhw'n gorfod ail feddwl, oedden nhw'n gorfod meddwl yn ddyfnach amdan y rheol. Da ni wedi wneud o'n fwy anodd ar gyfer oedolion, felly wneud o'n chydig bach hirach, clic, clap, clic, clap, clic, clic, clap. Felly yn y cyflwr cyntaf, oedden nhw jyst yn gopio, clic, clap, clic, clic, clap. Yn yr ail gyflwr wedyn, clic, clap, clic, clic, clap. A dyna chi'n gorfod mynd clap, clic, clap, clap, clic. A da chi'n gwybod beth sy'n dod nesaf wan, dydych? Iawn, pob yn barod? Felly'r ail gyflwr dwi ddim eisiau chi jyst yn gopio beth ydy'r rheol. Dwi eisiau chi drosi'r rheol yma i'r throi ar ei ffen. A da chi fod gallu gwneud hyn yn hollol rhywun os da chi'n reit. Barod? Clic, clap, clic, clap, clap. Driwn ni eto, dwi'n meddwl. Reit, pawb barod fan. Clic, clap, clic, clic, clic. Reit, a wedyn un arall. Clap, clic, clic, clap, clic. Wel. Reit, ma' nhw'n ddysganodd, ond dydy o ddim i ddeud bod siaradwyr dwyieithog ddim yn gweld nhw'n anodd, ond ma' nhw yn llwyddo yn aml, yn well na siaradwyr uniaeth yn gwneud y math yna o dasg. Ac yn yr ymchwil nathon ni wneud, be nathon ni ddarganfod oedd bod hyd yn oed yn y cyflwr cyntaf, lle chi jyst yn gopio, mi oedd siaradwyr o gartrefi lle oedd jyst y Gymraeg neu jyst y Saesneg yn cael ei siarad yn perfformio well na siaradwyr uniaeth. Ond wedyn yn yr, So, yn y cyflwr cyntaf, oedd plant o gartrefi Cymraeg ac plant o gartrefi Saesneg o 7 i 8 oed yn perfformio well na plant uniaeth. A wedyn, erbyn oedd nhw'n hyn, oedd plant o gartrefi Cymraeg yn perfformio well na plant o gartrefi Saesneg a plant uniaeth. A wedyn yn yr ail gyflwr wedyn, yr un anodd, mi oedd y fantais yn parhau fan hyn i plant 7 i 8 oed, felly plant o gartre Cymraeg, plant o gartre Saesneg yn perfformio well na plant uniaeth Saesneg. A wedyn, erbyn oed yna, be oedden ni weld oedd bod y plant o gartre Cymraeg a plant o gartre cymysg Cymraeg a Saesneg ar y ddegau yn perfformio well na plant o gartrefi Saesneg yn y siarad Cymraeg a plant uniaeth Saesneg. A mae siŵr gen i y gwahaniaeth yn fyna ydy bod y plant yn yr ysgol uwchradd erbyn hynny. Ac os ydy'r broblem yn bodoli yn yr ysgol uwchradd lle mae'r cyfleoedd i ddewis pynciau dal ar gael drwy gyfer y Saesneg a bod plant yn mudo mwy tuag at blant sydd yn iaith gyntaf Saesneg ac yn y blaen, yna mae'r defnydd o'r Gymraeg yn gymdeithasol yn gostwng yn dydi. Felly, falle bod y fantais yn gallu diflannu falle os ydy plentyn yn gwneud llai efo'r iaith. Prawf arall sy'n cael ei ddefnyddio yn aml iawn ydy'r prawf strwb. Dwi'n siŵr bod chi gyd wedi dod o draws y prawf yma. Ac yn gyffredinol, be mae'r prawf yn ofyn i chi wneud ydy, neu'r darn diddorol, ydy y darn yna lle ydych chi fo geiriau, ansoddeiriau lliw, yn deg geiriau, sydd efo ystyr iddyn nhw, gwyrdd, da ni'n gwybod mae gwyrdd y feddwl, ond bod o wedi cael ei sgwennu mewn inc lliw gwahanol. Felly beth chi'n gorfod wneud ydy anwybyddu yr gair a deud lliw yr inc. Da chi'n gwybod beth sy'n dod rwan, dydych?
Reit, so ni'n rhywbeth hawdd i gychwyn, jyst i chi gael gweld y gwahaniaeth, Felly, pobl eisiau chi wneud ydy jyst darllen, so cychwyn efo yr golofn gyntaf, mynd drwy'r ail, mynd drwy'r trydydd, Felly, jyst darllen y geiriau yna, mor gyflym a fedrwch chi, iawn, yn glir ac yn uchel, os gwelwch yn dda, iawn, felly, glas, gwyrdd, melyn coch, melyn glas, gwyrdd, melyn coch, melyn coch, glas, gwyrdd, glas, melyn coch, glas, gwyrdd, coch, gwyrdd, glas, melyn glas, gwyrdd, melyn coch, glas. Da iawn, da chi'n athrawon, yna. Reit, y tro yma, jyst deud y lliw, felly cychwyn efo coch, glas, gwyrdd, ac yn y blaen. Coch, glas, gwyrdd, melyn glas, gwyrdd, coch, glas, gwyrdd, coch, glas, melyn glas, coch, glas, melyn, gwyrdd, melyn, gwyrdd, glas, coch, glas, melyn, coch, gwyrdd, glas, coch. O, gan hawdd, nefyd i camgymeriad, eisiau bod yn hwnna. Rwan ta, felly mae'r nesaf rwan, dwi eisiau chi ddweud lliw yr inc, nid y gair. Eto, mor gyflym a fedrwch chi, os gwelwch yn dda. Coch, glas, gwyrdd, melyn, rybys yna. Mae hwnna lot o nodda, felly dyna di sydd chi fod i fod yn delio efo hwnna. Eto, y gwahaniaeth ydy rhwng ydy siaradwyr dwyieithog yn gweld i chdi bach haws na siaradwyr uniaeth. Ond y rheswm pam mae hwnna'n gweithio fel la ydy achos os ydych chi efo ymenydd sydd yn gallu darllen, so literal, dwi'n gwybod dwi'n dweud ymenydd llythrennog, ond literal braille lle. Bob tro ydych chi'n gweld gair, mae'r gair yna yn sbarduno bob dim mae'r ymenydd yn gwybod, bob un niwron, bob dim sy'n gwybod rhywbeth amdan y gair yna, sut ydych chi'n ynganu fo, beth ystyr o, beth mae'n edrych fel, faint o wahanol rai ydych chi wedi dod ar ei traws ac yn y blaen. Mae'r ymenydd yn agor hwnna i fyny'n automatig. Ydych chi'n gweld y gair glas, felly mae bob dim am glas yn agor i fyny yn sydyn iawn yn eich meddwl chi, ond beth ydych chi'n gorau gwneud ydy anwybyddu hwnna a canolbwyntio ar y lliw mae'r gair wedi cael ei sgwennu ynddo fo, sydd yn dasg reit anodd, ond gan bod siaradwyr dwyieithog wastad yn gorfod cael un iaith a defnyddio'r iaith arall gen y blaen, dyna di'r rhesymeg sy'n cael ei gynnig dros y ffaith bod siaradwyr dwyieithog yn aml yn gwneud yn well ar y math yna o brawf. Ac yn ymchwil ni, un teip o siaradwyr dwyieithog nath yn well, ac plant o gefndiroedd cymysg oedd hynny, ond dim ond pan o'n nhw'n gwneud y prawf yn Saesneg, nid pan o'n nhw'n gwneud y prawf yn Gymraeg. Felly mae yna lot o wahanol agweddau i'r math yna ymchwil, ond yn gyffredinol fel dwi'n dweud, beth sy'n bod allan o'r ymchwil yna ydy oes mae yna fanteision yn cael ei adrodd, oes mae yna ddim fanteision yn cael ei adrodd, hynny ydy bod yna ddim gwahaniaeth rhwng siaradwyr, ond dwi fy hun yn gweld hwnna fel rhywbeth o fantais. A da chi gyd wedyn wedi dod ar draws, mae'n siŵr y link sydd wedi cael ei wneud wedyn rhwng y tasga yna ag dementia a dwyieithrwydd ac yn y blaen. A dwi'n licio'r dyfyniad yma, mae o'n rhoido yn ei gyd-destun. The development of the executive function system, mae'r broses na mae'r menydd yn neud o reoli beth sy'n mynd ymlaen lle, yn cael ei reoli gan yr executive function yn yr ymenydd. The development of the executive function system, located in the prefrontal cortex, felly yn blaen yr ymenydd, is the most crucial cognitive achievement in early childhood. Mae'n bwysig. Children gradually master the ability to control attention, inhibit distraction, monitor sets of stimuli, expand working memory and shift between tasks. Pethau chi'n gweld lot o blant ddim yn gallu gwneud ar lawr dosbarth ar gwahanol oed, falle bod nhw'n wella fel maen nhw'n mynd yn hyn, ond mae'r broses na o gadw plentyn ar dasg yn rhywbeth mae'r rhan yna'r mynydd yn neud lle. Importantly, these are the same cognitive processes that show the first evidence of decline in ageing. Rwan, be mae'r ymchwil wedi ddangos hefyd ydy, fel mae'r sgiliau executive functioning yn wella, chi'n dwad i gychwyn eich ugeiniau, o, ddim yn dechrau fynd yn ôl lawr. So, da ni gyd ar cysbron ohono fo yn dechrau dirywio. Ond mae o'r peth cyntaf sydd yn cael i'w arddangos fel problem, fel da ni yn mynd yn hyn lle.
Therefore, if bilingualism affects executive functioning, the impact should be found across the entire cognitive system and throughout the entire lifespan. A dyna pam mae'r ymchwil na wedi bod yn edrych ar ydy hynny'n wir efo unigolion hŷn sydd efo dementia ac yn y blaen. A be mae'r ymchwil wedi ddangos yn gyffredinol ydy bod na wahaniaeth o ran oed pan mae unigolion yn cael i'w diagnosio efo dementia, lle mae unigolion sydd yn uniaeth i weld yn cael ei diagnosio yn bennach na unigolion sydd efo mwy nag un iaith. Da ni wedi gwneud ymchwil fan hyn yng Nghymru, nathon ni weld bod na wahaniaeth, bod na 2 mlynedd o wahaniaeth rhwng yr amser oedd, rhwng yr oed oedd yr unigolion yn dod i dderbyn triniaeth, os oedd nhw'n ddwyieithog neu yn uniaeth, ond doedd o ddim yn wahaniaeth ystadegol. Ond y broblem oedd pan oeddan nhw'n dod i'r gwasanaeth, mi oedd i'w problemau nhw lot fwy dwys nag oedd problemau y siaradwyr uniaeth. A falle bod hwnna fo rhywbeth i wneud efo'r ffaith bod na rwydwaith o deuluoedd o amgylch unigolion yna, felly edrych ar eu hola nhw dros eu hunan am gyfnodau hirach nag oedd yn digwydd i unigolion uniaeth Saesneg yn gefn Gwlad Cymru, oedd falle ben ei hun a wedi dŵad i'r system yn lot cynharach dros eu hunan ac yn y blaen, felly falle bod hynny yn rheoli hynny lle. Felly, so mae'r gwahaniaethau yna yn arwain at greu unigolion hollol unigryw sydd efo lot o bethau difyr yn digwydd yn yr ymennydd ac hefyd yn gallu arwain at fanteision. Ond dydy ail rhyw popeth melyn? Dydy pethau ddim yn fel i gyd chwaith ar gyfer yr ymennydd dwyieithog. Fel dwi'n dweud, falle bod yr ymennydd dwyieithog yn gweithio'n gletach, ond hefyd mae yna rhai, dwi ddim yn sôn fan hyn fel anfanteision, right? Mae yna rhai heriau o ganlyniad i feddu ar ddwy iaith. A mae'r heriau yma wedi cael eu cofnodi dro ar ôl tro mewn un maes penodol, sef geirfa, esblygiad geirfa plant. Okay? Rwan, mae yna dystiolaeth lu bod os da chi yn mesur beth i dealltwriaeth plant o eirfa, neu'n mesur i'w ynganiad nhw sydd ydyn nhw'n gallu enwi wahanol bethau yn i'w byd nhw lle, a bod y plant yn ddwyieithog neu'n uniaeth. Mae'r plant uniaeth larfar yn cynhyrchu mwy o eirfa, neu yn adnabod mwy o eirfa mewn prawf lle mae yna amser cyfyngedig i wneud y prawf ac yn y blaen lle. Ond mae hwnna'n rhywbeth sydd yn parhau ar hyd oes. Mae'r un canlyniadau yn cael eu canfod mewn oedolion, ac yr un mwyaf diweddar sydd yn ymchwil cry iawn i ddangos hyn ydy ymchwil gen Elen Bilingualism o Canada, oedd i edrych ar oedolion oedd yn defnyddio i'w 2 iaith. So oedd ein bod yn defnyddio un iaith lot mwy na llall, oedd nhw'n defnyddio 2 iaith yn ddyddiol, ond o gymharu nhw i siaradwyr uniaeth Saesneg ar brawf o adnabyddiaeth o eirfa'n Saesneg, mi oedd y siaradwyr uniaeth yn adnabod mwy neu mynd yn bellach ar y prawf nag oedd y siaradwyr dwyieithog. Ond, hwnna'n swnio rhywbeth negyddol, ond mae'n neud hollol sens, achos pan ydych chi'n meddwl amdano y peth, right? Mae bywyd, mae'r unigolyn uniaeth, mae bywyd o'i gyd wedi cael ei labelu mewn un iaith. Okay? Rwan, mae y siaradwyr dwyieithog yn rhannu bywyd ar draws 2 iaith. Okay? Ac felly weithiau, falle bod chi'n datblygu geirfa mewn un iaith, achos na yn yr iaith yna, da chi'n dueddol o drafod yr eirfa yna, a newch chi byth rili trafod nhw mewn maes arall. Enghraifft fydda, plentyn sydd falle yn ddwyieithog mewn Saesneg ac Sbaeneg, mae'r teulu estynedig yn siarad lot o Sbaeneg, a mae plentyn gwario lot amser efo nain yn y gegin. Felly mae geirfa yn bethau yn y gegin yn bethau Sbaeneg, achos efo nain, maen nhw'n siarad ac yn trafod y peth yna. Felly allai dyn nhw'n gwybod y geirfa am yr eitema yna yn Saesneg, er enghraifft. Mae gen i enghraifft reit embarrassing fi fy hun. O'n i'n gorfod bod, o'n i'n ta 15 o siwr o beth felly sydd really embarrassing. Pan o'n i'n tu rwy'n ac oedden ni wedi penderfynu wneud Bilingualism mash. A dyma fi'n penderfynu, reit, na i wneud y tatws. A dyma fi'n wneud y tatws. A dyma fi'n dweud, reit, oce, so na i stwnsio, ond yn Saesneg o'n i'n siarad, oce? So dyma fi'n dweud, reit, I'll stunch the potatoes. Have you got a stwnsio? What? I'll
stunched the potatoes? Have you got a stuncher? Will you mash potatoes with a potato masher? Stwnsio tatws. A ni rioed i gorfod sôn am stwnsio tatws yn Saesneg o blaen, felly ni'n gwybod ag on, felly sy'n rwy'n gwneud prawf bod yn rhwyniad ag yna, gofyn fi be oedd falla sy'n wedi gweithio allan, ond fel plentyn, os ni'n gwybod, as yn fod stwnsio fo de, a that's it, di byd arall. Felly mae'n gwneud synwyr mewn ffordd pam fysa chi'n gweld hwnna, felly dydy hwnna ddim yn big shakes, na chdi bod plant falla yn dangos dealltwriaeth lai o eirfa. Felly mae storfydd geirfa llai i gychwyn ganddyn nhw, ond mae gen nhw fwy o bethau i'w storio a'i brosesu, so os da chi'n siarad iaith, ydych chi'n trio adalw beth di'r term am rhywbeth, ond mae gennych chi lot mwy o bethau i fynd drwyddo fo i drio dod at yr gair yna. Ac felly mae adalw geiriau yn cymryd hirach, ac mae siaradwyr dwyieithog yn lot, a fydwch chi, dwi wedi bod yn trio cymharu fy hun i siaradwyr uniaith dwi'n abod lle, i weld pa mor aml y dwi'n mynd, beth yw'r gair neto? Beth yw'r gair neto? Dydy siaradwyr uniaith ddim yn gwneud hynna. Sylwch chi, nes mae siaradwyr dwyieithog yn aml, nes i ti'n dweud, beth yw'n neto? Rwy'n meddwl amdano Gymraeg na Saesneg. Ie, da ni'n gwneud lot o hynny. A mae hynny eto oherwydd bod gen i ni jyst gymaint mwy i'w storio yn y blaen. Ond o ran y gwahaniaeth o ran geirfa yn y blaen, mae hwn yn ddata go iawn o ymchwil ar adnabyddiaeth plant o eirfa yn y Gymraeg rwan, plant oed uwchradd. So, da ni'n gweld plant 11, 12, 13, 14 a 15. Mae'r lein top na yn blant o gartrefi cwbl Gymraeg, yr lein oren yn blant o gartrefi cymysg Cymraeg a Saesneg, a'r lein wylod wedyn o plant o gartrefi di-Gymraeg oedd yn cael ei addysg i gyd trwy gyfrwng Gymraeg. Felly, beth ydych chi'n weld ydy pan maen nhw'n cyrraedd yr uwchradd, yn trosglwyddo o'r cynradd i'r uwchradd, mi oedd yw, oedd na wahaniaeth rhwngthyn nhw, ond oedd yma wahaniaeth ystadegol o gwbl, felly oedd nhw'n gyd yn gwybod tua'r un faint o eirfa yn Gymraeg, ynddo. Ond na ryw dip wedyn, jyst fel nhw'n dod i arfer efo y symud na o'r cynradd i'r uwchradd, falla bod na chydig bach o newidiaethwedd, falla, illa bod na ryw bwnc yn gorau gwneud rhywbeth Saesneg yn gwneud o blaen, neu rhywbeth, dwi'n gwybod be oedd y heswm lle. Ond beth ydych chi'n weld wedyn ydy, ar ôl y lyl yna, mae pawb i weld wedi codi, ond sylwch chi fan, a dim maen nhw dal i barhau i wella, ond sylwch chi efo'r plant o gartrefi di-Gymraeg ar ôl 13, a dyna pryd maen nhw'n dechrau gwneud i'w dewisiadau ar gyfer tygau, pynciau, drwy wneud drwy gyfrwng Saesneg, drwy gyfrwng Gymraeg ac yn y blaen. Da chi'n gweld bod na ddirwiad yn i'w dealltwriaeth nhw o eirfa. Felly mewn ffordd, mae perfformiad nhw ar y prawf yn is na perfformiad plant 11 oed ar y prawf, bod y plant yna wedi cael mwy o ymlygiad i'r iaith na'r plant arall, achos maen nhw wedi bod yn y system yn hirach yn dod. Felly mae o'n dibynnu ar gyd-destun yr unigolyn hefyd. A jyst i esbonio pan mae yna, weithiau mae yna hefyd, rhan o'r amser mae unrhyw oediad neu bynnag yn cael ei ddangos efo geirfa. Mae amball i dro, weithiau wedi bod i'r ddwy iaith yn defnyddio systemau rili cymhleth. So, os gennych chi rhywun sy'n dysgu Cymraeg ag Almaeneg ac yn gorfod trio ffigro allan sydd falle osogi, well, good luck, achos mae'r ddwy iaith yn andros cymhleth yn neud hynny. A weithiau felly fysa hynny falla, os oes nhw'n cymharu i'w sgiliau nhw, fel siaradwyr dwyieithog o'r ddwy iaith yna, yn i'w datblygiad nhw o'r system luosogi, a cymharu nhw i blant sydd yn uniaith Ffrangeg neu uniaith Gymraeg, yna mae'n siŵr ysyn nhw chydig bach ar ei holi. Ond y rheswm efo hynny, efo gramadeg, ydy na sut mae'r ymennydd yn gweithio i ddatblygu iaith. Ydy bod yr ymennydd, mae'n cymryd wybodaeth i gyd i fewn drwy'r synhwyra, gan nhw'n gweld iaith, nhw'n clywed iaith ac yn y blaen lle. A wedyn mae hwnna i gyd yn mynd i fyny i'r cyfrifiadur bach yma neu bynnag yr ddyfais sy'n helpu nhw ddysgu iaith. A be mae'r ddyfais yna'n gorfod gwneud ydy chwilio am batrymau. Felly, os dyn nhw'n clywed, enghraifft, y gath, reit? Mae'n mynd i gymryd lot hirach i'r ymennydd clywed i ryw 90% o adegau dwi'n clywed y gath, felly ging, mae hwnna'n real. So, os di system yn gymleth,
ond hefyd mae'r mewnbwn yn wahaniaetho i gymryd o hirach i chi ffigro allan. Os ydych chi'n gweld, os ydych chi'n clywed car, cars, mae'r ymennydd yn sydyn iawn yn mynd reid, got it, dyna sydd yn lluosogi yn Saesneg. Felly mae hwnna yn rheswm arall pam fedrwch chi weld bod yna ddatblygiad yn digwydd ar wahanol adegau. Ond, cyn gyntaf bod y mas critigol, a fel dwi'n dweud, os nhw'n cyrraedd y 90% yna neu 70%, da ni'n gwybod eto, dwi'n dweud, lot o beth da ni ddim yn gwybod. Be bynnag mae'r ymennydd angen mwyn mynd, dra, dwi wedi ffigro allan, dyna rheol. Gyntaf maen nhw'n cyrraedd hwnna, dyna fo, maen nhw wedi cyrraedd y rheol. Os ddim rheswm pam di rwy'n ddim yn cyrraedd hwnna os nhw'n cael digon amlygiad i'r iaith. Ond mae yn anoddach cael amlygiad yna mewn iaith leiafrifol os ydych chi ddim yn ei chlywed ti tu allan i'r ysgol, yn y cartra a bob man arall. Felly, po fwyaf mae'r plentyn yn clywed yr iaith gorau ydy'r iaith ynde. A dyna pam mae amlygu plant a'i hannog nhw i wneud defnydd o'r Gymraeg pan maen nhw'n yn un system addysg yn allweddol. Achos o leia, da ni'n gwybod ydyn ni'n reoli faint o Gymraeg, da ni'n gwybod ydyn ni'n rhoi y Gymraeg iddyn nhw yn fyna. Mae'n allweddol. Ond, mae angen yr gefnogaeth ychwanegol yna yn allanol hefyd yn does. Ond mae rhaid i ni hefyd wneud hynny gan ystyried o'r plant sy'n dysgu'n ddwyieithog i wahanol lefelau ydyn nhw gyd ddim yr un fath. Ac ar y pwynt yna, ni ddod i at y myth ola, sef bod siaradwyr dwyieithog yn gwbl gyfartal, neu os da chi'n cael dalwch yn y ddwyieithog, mae rhaid i chi fod yn gwbl gyfartal yn y ddwy iaith. Dyna di'r gold standard, os da chi'n ddwyieithog, da chi'n gorfod bod yn ddwyieithog yn yr ddwy iaith. Ond y ffaith ydy, ac yn eich pecynna, dwi wedi rhoi tabl i fewn o fyna i chi, y ffaith ydy bod yna amrywiaeth helaeth o fatha siaradwyr dwyieithog, a ffrin iawn ydy rhywun sy'n ystyried eu hunain yn gwbl gyfartal ar draws y ddwy yn bob agwedd o iaith. Wel, dwi'n cyhoeddi yn Gymraeg ag yn Saesneg, dwi yn rhoi cyfweliadau fel hyn yn Gymraeg ag yn Saesneg, fel dwi'n dweud, dwi'n lot mwy hyderus yn Gymraeg yn ydw i yn Saesneg, ond dwi'n eitha hyderus yn sgwennu'n Gymraeg ag yn Saesneg. Ond swn i'n dweud bod cyfoeth ieithyddol fi, os da chi'n cytuno efo fi, falla yn gryfach yn Gymraeg nag yn Saesneg, ond dyna sut dwi'n teimlo. Felly, mae'n anodd iawn ffeindio rhywun sydd yn teimlo yn hollol gytwys yn y ddwy iaith. Felly, beth sydd ar yr tabl na dwi wedi roed yn eich pecynna chi, ydy, ychydig o flynyddoedd yn ôl, nath Lee sydd yn arwr y byd ymchwil Dwyieithrwydd, nath o edrych drwy bob un erthigol neu llyfr academaidd oedd o wedi darllen y maes seico-ieithyddiaeth, seicoleg ieithyddiaeth neu sosio-ieithyddiaeth, lle oedden nhw wedi edrych ar ddwyieithrwydd. A mi dynodd allan bob un term oedd rwy'n wedi ddefnyddio wrth ddisgrifio i'w sampl dwyieithog nhw, ag pa ddiffiniad oedden nhw'n ddefnyddio. A be wneud eich taro chi wrth i chi fynd drwy'r rhestr yna ydy pa mor eang ydy y cysyniad o ddwyieithrwydd. Mae'r tabl yna'n handi iawn efo rhieni sydd ddim yn teimlo bod nhw'n rhan o'r byd dwyieithog, achos mae yna un label yna, minimal bilingual dwi'n meddwl di'r enw, a be mae hwnna'n sôn amdan ydy siaradwr sydd efo minimal knowledge of some words in one language, yeah? So maen nhw'n siarad un iaith, rhugl, ond maen nhw'n gwybod chydig bach o derma neu chydig bach o rhywbeth. Wel, os dyn nhw'n caniatáu hunan i fod ar y continuum dwyieithog yna, mae gennym ni lot gwell siawns o drio i'w cael nhw i berchnogi'r peth a teimlo bod nhw'n cael bod yn rhan o'r byd yna lle. Felly dyna i chi drosolwg o faes dwyieithrwydd. Mae yna lot yna, mae yna lot sydd ddim yna, achos fel dwi'n dweud, mae'r maes yn anferthol erbyn hyn. Ond dwi'n gobeithio bod hwnna wedi rhoi chydig o syniadau i chi, neu chydig o fewnwelediad i fyd ddiddorol a chymleth ac unigryw y siaradwr dwyieithog. Diolch yn fawr. Waw, oedd hwnna yn dod yn ddiddorol, yn dod dysgu gymaint o bethau, a hefyd, mae jyst mewn ffordd gymaint o bethau dyn ni'n rhyw deimlo'n reddfol, ond o ie, wrth gwrs mae yna ymchwil, mewn ffordd mae'r ymchwil
gwyddonol yna yn yn arfogi ni mewn ffordd i helpu newid agwedd. Oedd o'n gret gweld yr holl myths yna di sgwennu, ni byth anghofio. Flwyddyn gyntaf ni'n dysgu Cymraeg oedolion. Y criw bach andros o neis a mae'r boi yn dweud, Dyw, ti wedi cael cinio fo fi am rai, ddim yn iawn y blio a ffordd i fa cinio. Just cyn mewn, sa'ch yn medru just perswadio i anfon y plant i ysgol Gymraeg. O'n i'n meddwl, ni'n just gwahodd fi am ginion isio fi fydda newid meddwl y wraig. Nightmare. Ond o'n i'n clywed yr holl myths yma, maen nhw'n dal i fodoliad. Da chi'n dod ar eu traws nhw trwy'r amser. A mae'r ffaith bod ni'n gallu bron a bod dangos fel, mae yna ymchwil gwyddonol yn esbonio pam bod, o'n i'n teimlo reit smyg ar y degau tan i ti ddechrau sôn am yr heriau ac ati ar y diwedd, ond hynny yw bod ni eisiau ymfalchio yn y ffaith bod ni'n ddwyieithog, felly oedd o'n andros o ddiddorol. A ddiddorol oedd y peth traws oso bod ni'n rhoi fel rheolau Saesneg ar y Gymraeg neu Gymraeg ar y Saesneg neu wahanol ieithoedd yna. Ni'n dathron pam oedd cyn gariad iddi Andrew o Cwm Can, Cymoedd Gwent, ddim yn siarad gair y Gymraeg, ond oedd o'n deud i fi, I do love you, I do. I do love you. A o'r Gymraeg yn der, rydw i'n dy gair, ddim yn lyflu, yn dweud bod y Gymraeg yn rhoi stamp ar y ffurf Saesneg hefyd. Nes i ddim dweud I do love you yn ôl am y hyn. Beth bynnag. Rwan ta. Mae Enlli, Dr. Enlli Thomas, ac eraill wedi bod yn gweithio'n galed iawn yn ysgrifennu llyfr. Dwi'n credu bod chi gyd yn cael copi ar ddiwedd y diwrnod. Felly, dulliau a ddysgu dwyieithog. Felly, cyn i ni dorri am ginio, mae Enlli jyst yn mynd i ddeud gair byr am y llyfr hwnnw a sut fedrith hwnna fod o ddefnydd ymarferol i chi. Iawn? Ie, jyst yn byr iawn, achos da ni wedi cyrraedd amser cael yn cinio. Adnodd ydy hwn, yn hymlad i o siarad efo nifer o athrawon, oedd bod yr adnodd o ran dod â ymchwil i chi, bod yr adnodd yna fel arfer yn adnodd reit fwys. Mae yna lot o gyfrolau wedi cael ei sgwennu ar ddwyieithrwydd ac addysg dwyieithog, ond mae nhw'n gyfrolau damcaniaethol iawn ac mae nhw yn ddwys ac yn ddofn. Dim dyna da chi isio yn ôl yr adborth o'n i'n gael. Ac hefyd ar y llaw arall, o'n i'n chwilio ar y we, ac mae yna lot o unedau ymchwil dwyieithog yn bodoli ar draws Prydain ac ar draws Ewrop. Ac mae nhw yn creu adnoddau i athrawon. Ond yn aml iawn, nhw'n fatha rhyw pamfflet dwy ochr, a dwi'n meddwl bod hwnna'n rhaid llawer o wybodaeth i chi chwaith. Felly, ymgais oedd hwn mewn ffordd. Ond wedi bod yn ddiweddar iawn mewn ambell i gynhadledd yn Ewrop. A mae'r cynadleddau rwan wedi symud yn aml iawn o fod yn cynadleddau'r ddwyieithrwydd i amlieithrwydd neu tairieithrwydd o leiaf. A pan da ni'n troi fyny ac yn cyflwyno'r ddwyieithrwydd, mae pawb fatha, mae pawb yn bob hynna'n o reit. Delio da ni fod trio dod â trydydd neu pedwerydd neu pumed i ni fewn i'r dosbarth. Felly mae'r syniad na bod da ni ar ei hôl, da ni'n teimlo weithiau, achos da ni dal yn ymladd yn dydan mwyn cael yr cyfle yma i fod yn dod ar ddwy iaith ochr yn ochr a'i gilydd. Felly, o'n i'n teimlo ar ôl bod yn y cynadleddau yna, bod ni angen just plethu a ffontio beth yn digwydd yn wedi'i o maes ni o ran hyfforddi athrawon. Fydd yn gorfod delio efo yr holl newidiadau yma sy'n mynd ymlaen fel oedd Aled yn drafod lly. Ac arbenigedd ymchwil sydd yn mynd ymlaen yn y byd lly. Felly mae'r gyfeiriad yn hwn at ymchwil rhyngwladol, ond hefyd at ymchwil sy'n mynd ymlaen yn genedlaethol fan hyn yng Nghymru hefyd. Felly mae yna gyfeiriadau yn fyna. Felly mewn ffordd mae o'n fodd o wneud chydig bach o'r gwaith yna drosta chi mewn ffordd lle, achos fel dwi'n dweud, mae'r maes yn anfarth a ddewch chi i ben yn trio darllen i fyny efo'r swyddi hynod brysur sydd ganddo chi'n barod. Felly ymgais oedd o fel dwi'n dweud, i drio jyst rhannu efo chi beth da ni'n wybod o'r byd ymchwil. Bydd yna lot o beth sydd yn hwn o beth ydych chi'n neud yn barod beth bynnag ac yn arbennig o dda, ond falle ydych chi'n wedi sylwi bod yna label mewn un arall yn y byd ymchwil yn ddefnyddio, a felly ydych chi'n gallu perthynnu beth ydych chi'n neud i rhai o'r labeli yna sydd falle yn brownie points i chi pan mae estyn yn dod neu beth bynnag lly. Ond mae yna hefyd yn does
gais efo y datblygiadau newydd yn byd addysg. Mae yna gais i athrawon fod yn gallu meddwl yn annibynnol ac i fod ag gweithio reit annibynnol ac i fod yn ymwybodol o'r byd ymchwil ac yn gallu bod chydig bach yn fwy ymchwilgar yn be maen nhw'n wneud hefyd. Felly be mae hwn yn rhaid gobeithio, os ydych chi'n pontio y math o bethau ni'n ddeud ac beth sydd wedi cael i'w datblygu yn genedlaethol ac yn rhyngwladol ac yn y blaen fel ddulliau dysgu, ydych chi'n gallu gweld pam falle fydd rhai yn gweithio a pam fysa rhai ddim yn gweithio ar gystal yn eich cyd-destun chi. Felly mae'r annibyniaeth na sydd ganddo chi i fod yn datblygu ac i gysylltu hefyd, dim i feddwl, wel pam dyn ni'n gorau gwneud hwnna, dwi'n meddwl yn gweithio. Bod chi'n gallu dechrau dod ar stwff yna at ei gilydd. Felly mae'r gyfrol yn ddwyieithog. Felly, dulliau addysgu dwyieithog, cyfeirly'r cyflym i addysgwyr. Mi gewch chi gopi nes ymlaen yn y pnawn, achos dwi'n meddwl bod yna ambell un yn poeni bod chi'n mynd i ddiflannu ar ôl cinio hefo'r copis. Felly, ddech chi'n hael o'r tan pnawn, ond na i jyst rhoi blas i chi. Mae'r gyfrol yn sôn am y prif fodela dysgu neu addysgu dwyieithog, dulliau o rhyngweithio efo'r plant, dulliau cywiro iaith neu targedu defnydd priodol o'r Gymraeg, strategaethau sgyrsio efo plant, eich mewnbwn chi ac allbwn y plentyn sicrhau cyfleoedd i gynhyrchu iaith estynedig. Nath hwnna godi mewn ymchwil nes i dipyn bach yn ôl yng Ngwynedd deud gwir, lle o'n i'n poeni dipyn bach bod yna rai plant o'n i'n clywed gair o Gymraeg ganddyn nhw drwy dydd, o'n i'n arsylun y dosbarth drwy dydd, o'n i'n clywed gair o Gymraeg ganddyn nhw, achos un athron athrawes sydd yn y dosbarth, a mae yna lwyth o'n nhw, a fedrwch yn checio bod bob un yn dweud rhywbeth, bob dydd. Felly mae hwnna'n deillio hwnna mewn ffordd dipyn bach, a fel dwi'n dweud, mae'n lot o'r pethau sy'n cael ei awgrymu yn bethau sy'n deillio o'r sylwadau o'n i weld fel arfer dda yn ysgolion beth bynnag. Wedyn mae yna rhan am drawsieithu, Cymraeg bob dydd, modelu iaith frodorol, dysgu cynnwys ac iaith integredig, mae hwn fwy ar gyfer yr uwchradd, clyl. Da ni'n gwneud llawer o hwn yng Nghymru, ond mae yna gyfleoedd i symud rhai ysgolion ymlaen i wneud mwy o hynny yn hytrach na just sticio Cymraeg bob dydd. A wedyn dysgu drwy dasg sydd yn rhywbeth dwi'n meddwl sydd yn hynod exciting, mae rhywbeth sy'n cael ei ddefnyddio lot yn y maes dysgu ail iaith yn Ewrop ar hyn o bryd. Ond mae hwnna rhywbeth dwi'n meddwl da ni eisiau ddatblygu fwy yma yng Nghyd-destun Cymru. Felly dyna ydy'r cynnwys. Y bwriad ydy fod hwn ddim yn berffaith o bellfod, bod o'n adnodd gychwynnol a bod ni'n cael adborth ganddo chi hefyd ar y math yma o adnodd. Falle fydd yna bethau yma ydych chi'n teimlo, wel, di gwir, beth mwy fel hyn bysa'n gweddu i ni neu bynnag, fel bod ni'n gallu sicrhau bod yr adnodd sy'n pwynt reid rhywbeth fwy at ei gilydd os dydy o ddim yn rhywbeth sydd yn ddefnyddiol ar lawr dosbarth. Felly mi fyddwn ni'n chwilio, dwi'n siŵr iawn sut da ni'n mynd i wneud o eto, mi fyddwn ni'n chwilio am adborth a falle ni'n dargedu rhai ysgolion penodol i fod yn trafod y gyfrol efo staff ac efo disgyblion ac yn y blaen a gweld sut ella fydra ni datblygu hwn. A ni adael efo chi fel la, mi gewch chi gopi pnawn yma, jyst i ddweud, dwi'n dweud, dwi'n siŵr bod chi ddim yn rhedeg ar ôl cinio.